Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ предприятире тӗплӗ юсав хыҫҫӑн сывлӑх пункчӗ уҫӑлчӗ. Заводра ӗҫлекенсене мӗнле пулӑшу кӳрӗҫ унта тӗплӗнрех сюжетра. Сывлӑх пункчӗ яланах пулнӑ кунта халӑх виҫӗ сменӑпа ӗҫлет. Медицина пулӑшӑвӗсӗр май килмест хӑш чух. Ҫавӑнпа фельдшер талӑкӗпех ӗҫ вырӑнӗнче. Ертӳҫӗсем ҫине тӑнипе сывлӑх пункчӗ ҫумӗнчех поликлиника тума, унта медосмотрсем ирттерме пуҫланӑ. Пирӗн тӗп тӗллев вӑл заводри ӗҫлекен ҫынсен сывлӑхне упрасси, кирлӗ вӑхӑтра пӗрремӗш пулӑшу парасси тата пирӗн ҫакӑнта поликлиникӑри, стационарти специалистсемпе тачӑ ӗҫленипе заводри ҫынсен сывлӑхне упрама май паракан программӑна пурнӑҫлама питӗ пулӑшать. Поликлиника Чапаев поселокӗнчи клиника центрӗн шутланать. Унти специалистсем черетленсе сывлӑх пунктӗнче ӗҫлеҫҫӗ. 3000 ытла ӗҫлекенсем кунта малашне предприятинчен айккине тухмасӑрах медицина пулӑшусене илӗҫ. Кунта пирӗн ӗҫлет акушер-гинеколог, уролог, профпатолог. Малалла та анализсене те кунта эпир кунта килӗпӗр. И диспансеризаципе профилактика мероприятисене малалла та пирӗн кунта кунта ӗҫлекен работниксем валли ҫителӗклӗ пама пире пулӑшӗ. Заводра ӗҫлекен чирлесен вырӑнти медпунктрах электронлӑ майпа кирлӗ документсене хатӗрлеме, анализсем пама, ытти тӗрӗслев витӗр тухма, шӑл юсама пултарӗ. Медицина учрежденийӗ юнашарах пулни ертӳҫӗсене те савӑнтарать. Ӗҫлекенсем сывӑ пулни, чирлесен те вӑхӑтра пулӑшу илме пултарни темрен паха, теҫҫӗ заводра. Ҫавӑн пекех предприятири 900 ҫын гриппа аптӑрасран ҫак пунктрах прививка тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.